Halid slavi 20 i sigurno da svih tih 20 godina ja sam bio tu ublizu kad je Bosna u pitanju. Bio sam u onoj slavnoj ekipi Neću dijamante i na mnogim koncertima, zahvaljujući Halidu Bešliću, sam ušao na estradu na najveća moguća vrata. Ja sam mu jako zahvalan. Mislio sam da pripadam sferi, po znacima navoda, ozbiljnih umjetnika. Drago mi je da me je Halid napravio neozbiljnim. Da nije Halida, sigurno ne bi znao jednu novu Bosnu, ne bi znao kako se merači i kako se lijepo pjeva u Bosni. On lijepo pjeva u Bosni, a kažu mi da ja lijepo pričam o Bosni. Večeras ćemo to zajednički uraditi, jer kako bola nema Bosne, a Neretva huči. Kako bolan nema Bosne, a Miljacka teče. Kako bolan nema Bosne, a Sana ide. Ti misliš da ona ne ide, ali sagni se hajvanu, pogledaj, ide. Ide Sana, ide Sava, ide Drina, ide Ukrina, ide Vrbas, ide Bosna, ide Lašva, ide Željeznica. Svi oni i one idu, a ti gdje ćeš? Nemaš kud. Ide bolan Ilonska, u njega utiče ugar. Tu riba ima, tu si ti trebao ribe patat, a ne moju kuću rušit. Ti si trebao otići na onu zasjet sa komšijama i zapjevat Ahmeraka u večeri rane. A ne se fatat granata i djecu po gradovima ubijat. Sram te bilo. Da imaš imalo duše ko što je nemaš, ti bi znao dok god te rijeke teku, Bosne ima. A tebe nema ni u onoj šubi na mom plafonu gdje se džahat hajvani zavlače, jer u moju šubu i kad se hajvani zavlače postaju domaće životinje, a ti ni to ne boreš znaš. Joj, kad te nako jal zamali, jal za veliki nožni prst svežem kanafom, pa te pustim nizrbas, joj kako ću te popiti pivo moja i zapjevat, ko što mi nikad niko zapjevo nije. Haj od kako je Banja Luka postala, aman postala. Haj nije ljepša udovica ostala, aman ostala. Haj nije ljepša udovica ostala, aman ostala. Hajkano što je Džafer Bega Kaduna, anaman Kaduna. Hajnju prosi Sarajevski kadija, aman kadija. Joj, kad nako bosono krenem u šeher, a sve me probada po tabanima, popnem se na šehitluke i kažem, ama nije bolan samo tvoja i moja je, nije bolan samo vaša i naša je, i bit će ako Bog da.